ʻasa ko hā ko e tuku ai taʻa. Understand? Ko e ʻuhinga ia ko ʻeku tala atu. pau ke ʻai, tuʻa pau ke ʻai. Ko e hoko kātoa ke faʻo. Ko ia ʻoku ou tokanga ke faʻo e meʻa ko. Ko e kātoa ia. Lea ke u ʻalu ki he toaileti. ʻIo, ko e haʻu pē ko ia ai. ʻIo, ia. Ia, ka, ka, ka. ʻIkai, sai pē ko e ko e ia, ʻosi nima. Ke ko ʻosi nima, it's quick. Ui, ko ia. ʻAi, ko e, ko e, ʻai, ko e taʻu ke ʻalu ki malaʻe. ʻO ʻai ki. ʻO ʻosi ʻai e ngata. ʻIkai, ko e ʻosi ko e meʻa ko e toʻo kotoa leva ia. ʻIo. Ko e ke ia. Ko hai? ʻE hilihili e fuʻu puha kehe ke toʻo mai e kau. Ko ia ke ʻosi. ʻOsi ua. Ko fē ʻa Sile? ʻIkai, ʻe toe haʻu ʻa ʻAtama ʻo ʻata ia. ʻE toe haʻu ʻa ʻAtama ʻo ʻata ia. Ko e fāmili. ʻIkai. Ko e leva fanaafi ke tau sio kapau ʻe tau lotu fāmili ke ʻai ke lotu ke ʻai ke tau ke tāpuni, ʻo tau ʻilo ke tau ʻilo ko na vai mahino meʻa fakatau ko ē. Ke tau ke tuʻu atu mai. Meʻa mai ko, ʻo leva ko ʻalu mai ko Siongi. Where are you going? Ko fē Sela? teʻeki ke toki fai, mei fai e lotu. fā meʻa mai. ʻA ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Fakamolemole ke tau hiva ʻi he 596 ʻo e himi. 596. Sīsū, ʻafeʻi taulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe, ʻe kumi ʻa e fonua lelei. ʻAfe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli kimautolu. Ko sola mo e vūlangi pē, mamaho e fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Seuke ka fotu mai ʻa e kolo ʻo Selusalema fakalangi, ʻoku toʻoa pē homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ke ka fotu mai ʻa e kolo Selusalema fakalangi. fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai. ʻO ngongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani. Talu ai ʻemau lata heni ʻo puli ʻa e fonua lelei. Veesi fakaʻosi. Sīsū ko homau Fakaʻao, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Meʻa fakalalu ki ha lotu. ʻEiki māʻoniʻoni, Tuʻi toputapu, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau hū atu, ko e toko tolu, ka ko e taha pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku Tamai, ko koe homau nofoʻanga, ʻi he toʻu tangata, pea mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani pea mo e fonua, naʻe ʻi muʻa noa pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, mau tuku kolōlia ke taʻengata ʻi heʻemau maʻu ʻa e ʻOtua, ka ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao tatau, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao kakunga. ʻOku mau fakafetaʻi, mau fakamālō ʻi he kei maʻu ʻa e ʻAfiona ke ke kei ʻafio mai ko homau ʻOtua mo ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko hoʻo finangalo lelei ke mau aʻusia ʻa e pongipongi foʻou ko eni. Neongo ko e pongipongi pē naʻa ke ʻosi tokateu pē pea mei he kilukilua ʻa e pongipongi ko eni, ka ʻi heʻemau lave ai ʻoku mau ongoʻi ʻa e fiefia homau laumālie ʻi heʻemau fakamoʻoni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lelei, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taau, pe ko ha tonu, ha fakafeangai naʻe fai atu ki he ʻAfiona ke makatuʻunga ai ʻa ʻemau aʻusia ʻa e pongipongi ko eni. ʻOtua, ka ʻoku mau fakafetaʻi, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ʻo hinga lafalafa ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, mo e loto ʻapasia, mo manavahē, mo tetetete. ʻI heʻemau fakamoʻoni ko e ʻunuʻunu mai ʻa e efu, Ko e ʻunuʻunu mai ʻa e kelemutu ke fakatau folofola ki he ʻOtua ʻoku maʻa, ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni mo haohaoa. Kae fakafetaʻi pē muʻa homau laumālie, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona naʻa ke tokonaki mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea fakaʻatā ai ʻe Sīsū ke mau lau ʻapata mai ai ki hoʻo ʻAfio. Makatuʻunga ai ʻa e fiefia ʻo e pongipongi ko eni ke mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ʻo ʻoatu pē ʻemau feilaulau ko e fua homau loungutu, fakafetaʻi mo e fakamālō. Fakamalumalu mo hoʻo tauhi kuo fai ki heʻemau ngaahi moʻui, pea mau toe aʻusia ai ʻa e pongipongi foʻou ko eni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau ʻunuʻunu mai pē ke fai ʻemau tatau fakaʻosi, koeʻuhi ko e faʻē fita ko eni, ka naʻa ke tuku mai ʻi homau lotolotonga ke mau kaungā pilikimi he fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e tokonaki ʻa e ʻAfiona fakafou mai ʻi he faʻē fita ko eni, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻi he moʻui ʻa hono sino, mo hono ʻatamai, mo hono laumālie. ʻE ʻOtua, pea naʻe hoko ʻene ngaahi moʻui ʻi he māmani ko eni ko e tā sīpinga ke ako mei ai ʻemau moʻui. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻa e tāpuekina naʻa ne fai ʻi hono kiʻi fāmili, ka naʻe lave monūʻia ai ho siasi, pea pehē ki he fonua, koeʻuhi ko e touʻanga naʻa ne fai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tokonaki ʻa e ʻAfiona naʻa ke fai fakafou mai ʻi he faʻē fita ko eni. Ka kuo ke finangalo, ʻe ʻOtua Māfimafi, ke ke toʻo atu mei homau lotolotonga ʻa e faʻē ko eni. Kuo lava ʻene tau lelei naʻe fai ʻi he māmani ko eni. Kuo ne lavaʻi ʻa e tui totonu, kuo ne tauhi ʻa e tau lelei, kuo ne tauhi ʻa e tui totonu, pea kuo ke finangalo ke fakafoki atu, ke maʻu ʻa e mālōlō, ʻa e pale ʻo ʻene ngāue naʻa ne fai ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona, he taimi naʻa ke tuku mai ai ke mau feohi he fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. ʻOtua Māfimafi, ka ʻoku mau lotu pē, taumaiā ʻoku puli ki hoʻo ʻAfio, ʻoku ongo ʻa e māvae ʻoku fai, ʻoku ʻi ai ʻa e puputuʻu, koeʻuhi he ko ia naʻe makatuʻunga ai ʻa e fakamamaʻu ʻa e tuʻu ʻa e kiʻi fāmili ni, ka ke ui atu ia, pea ʻoku moʻoni pē, hangē ko e kau ākonga, taimi naʻa ke folofola ange ai te ke hāʻele ki he langi, pea ko e ongo ki he kau ākonga, ʻa e tokotaha naʻe tuʻu ai ʻenau ʻamanaki, tuʻu ai ʻenau falala. Pea ko ia, ʻOtua Māfimafi, ʻoku pehē pē ʻa e puputuʻu, siʻi Māsima, kae Mafatui, pehē ki he toenga ʻo e fānau mo e fanga mokopuna, koeʻuhi ko e pule pea mo e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona kuo hoko ki he faʻē fita ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau lotu pē ʻo kole pē mo tautapa ki hoʻo ʻAfio, tokoni mai ʻa e ʻAfiona koeʻuhi ko e fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, ke nau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku toe māʻolunga ange ʻa ʻene tauhi mo ʻene ʻofa ka ko e ʻAfiona. Ko ia, ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu he fakalelei kuo ke fai, houʻeiki ē, ʻe ʻOtua, ʻoku meʻa, ʻa maʻa e fahu, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻe ʻOtua, ʻikai fakangalo, mau lotu atu ʻo tuku atu ʻa e taki ʻo e feohiʻanga, kae ʻumaʻā e toenga hoʻo kau sevāniti. ʻIkai fakangalo, ʻe ʻOtua Māfimafi, siasi, pea mo e tuʻu, pea mo e poupou, kae ʻumaʻā siʻi kaungā fononga kotoa pē ʻoku mau lava mai ke mau kaungā kau fakataha ʻi he feohi fakaʻosi pea mo e sino kelekele ʻa hoʻo tuʻunga kaunanga ni. ʻOku mau lotu pē ʻo tuku kakato atu kimautolu ki hoʻo ʻAfio, ʻEiki, ke ke tokoni mai. Hoko mai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tāpuekina pea ke fakamalumalu, ʻo ke hoko atu ai pē hono tataki kimautolu he toenga ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. ʻA e mahuʻinga ko ia kiate kimautolu ke mau tokanga, ʻoua te mau mūnoa, hangē ko ia ʻoku mau fanongo ki ai he ngaahi fekau, ʻe ʻOtua Māfimafi, ka ko e mahuʻinga homau taimi ʻoku kei toe ʻi he māmani ko eni, ke mau teuteu he ʻi ai homau ʻaho peheni. Pea ko e fakakoloa ʻa ia taimi kuo ke hoko mai ai hoʻo ui mo hoʻo pule ki heʻemau moʻui, ʻoku mau fiefia ke talitali, koeʻuhi naʻa mau tokanga ke teuteu he ʻi ai ha ʻaho peheni. Ko ia, ʻOtua Māfimafi, tokoni mai ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngaahi polokalama mo e ngaahi feohi ʻo e fakahekeheka ʻo e sino kelekele ʻa hoʻo tuʻunga kaunanga ni. Mau lotu pē tokoni mai ʻa e ʻAfiona, fakakakato, fakalālao, fakafaingamālie ange ʻa e meʻa hono kotoa, ke lava ʻa e palani mo e fakatuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona ʻo fakatatau ki he sino kelekele ʻa hoʻo tuʻunga kaunanga ni. ʻOtua, ʻoku foki mai ʻemau lotu koeʻuhi ko e malanga ʻo e pongipongi ko eni, Mau hapai atu ʻa hoʻo sevāniti ka ko e pani ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e folofola kuo ke hanga ʻo teuaki ʻi hono laumālie. ʻOtua, ʻoku mau kole ki hoʻo ʻAfio ke mānava mai ʻa e ʻAfiona ʻi hono laumālie, pea mo e fekau, koeʻuhi ko kimautolu ʻoku mau kei maʻu ʻa e faingamālie, koeʻuhi ke tokoni ʻaki ia ki he fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. Ko ia ʻOtua Māfimafi, mau lotu mo mau fakamālō, fakafetaʻi mo e tuku kolōlia atu ki hoʻo ʻAfio ʻi he pongipongi ko eni. Ko ʻemau lotu ia mo e hū mo e fakafetaʻi, fai kotoa pē ia ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻuluaki ʻo e ngāue ʻo e houa ni, ʻoku toʻo pē mei he 1 Kolinitō, pea ko e vahe 15, pea ko e veesi 50, pea ko e 58 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko eni pē ʻa e meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ʻe hokosi ʻe he ʻauha ʻa e taʻeʻauha. ʻE, kau tala atu ʻa e misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo e taʻeʻauha. Pea ko kinautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻa e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻa e meʻa mate ʻe taʻefaʻamate, pea ʻe hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ka ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. Ngataʻanga ia ʻo e lēsoni kuo lau maʻatautolu. ia mei he Kosipeli ʻa Sione, naʻa ko e 5 ʻo e vahe, te u lau atu ia mei he 24 ʻo e veesi ki hono 29. Sione vahe 5, veesi 24 ki he 29. ʻA ia ʻoku pehē hono tohi: Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku ne fanongo ki heʻeku lea, pea tui kiate ia naʻa ne fekau mai au, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻoku ʻikai te ne aʻu ki he fakamaau, ka kuo ne hiki mei he mate ki he moʻui. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻio, kuo hoko ni, ʻa ia ʻe fanongo ʻe he kau mate ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko kinautolu kuo fanongo ki ai te nau moʻui. He hangē ʻa ʻoku moʻui ʻa e Tamai ʻiate ia pē, pehē foki ʻa ʻene tuku ki he ʻAlo ke moʻui ʻiate ia pē. Pea kuo ne tuku ke ʻaʻana ʻa e fai fakamaau, koeʻuhi ko e Fanautama ʻa Tangata ia. ʻOua te mou ofo ʻi he meʻa ko ia, he ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻa ia ʻe fanongo ai ki hono leʻo ʻe he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi faʻitoka, pea te nau ʻalu atu mei ai. Ko kinautolu naʻe ngāue lelei ki he toetuʻu ke moʻui, ko kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ke fakamaau. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina ʻa ʻene folofola. ʻĒmeni. Ana fakamolemole, ko e taimi, ko e faingamālie, tuku atu ki ha tokotaha mei he fāmili ne meʻa mai, fakahoko atu e konga ʻuluaki ʻo e piokalafi ʻo Manu Tapenisi Lauaki Sefesi, pea toki fakakakato atu ʻa e konga hono ua. Tapu mo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, hotau lotolotonga. Tulou mo hono fale tapu, fakatapu kia ʻIsikuea mo e fānau ʻa Houʻeiki. Tapu mo e faifekau taki ʻo e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, Faifekau Metuisela Ngatapuku. Tapu ki he faifekau taki e vāhenga ʻAositelēlia, ʻApitanga Lotuvea, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu mo e fahu. Tapu kia Vahaʻi Fefeka, pehē ki he mo Haʻa Tauʻi Fonua. Tapu ki he pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ko eni. Tulou, kae hala tuʻu atu ʻeku fakamunomuna ki siʻemau faʻē ʻofa fakangalongataʻa. ʻIsa kuo tauangaʻa ʻa e ʻapi ko Tavahi, mapelu e siale ʻa e ʻapi ko Fiehua. Hoto ʻofa he fisiʻi peau ʻa ʻAmila, nofoʻa siʻi moʻunga Sulifa. ʻOfa kae tamaki ke ke ʻave ʻa hoku loto, telekaki he hala pālavi ʻo e Mangaono. Siu ki funga fonua he kuo tokelau hoko, ke u luluku ki loto angahā pea mo paea poto. ʻIsa, pehē ange mai ʻoku kei kātoa e tupe he fala. Kau muimui folau ki he toa ko Pouvalu mo Falaoata. Ne fakamaʻu ai Ne fakamaʻu ai ʻa e ʻofa tauhi fuakava. ʻIsa, ʻisa, ʻe te fakaʻamu noa, pe ko e fē ha tapa ke u ʻauʻaua. Ka tā ko eni ʻoku tala, ko e fala ē kuo fofola. Kuo fū ai hoku kava ke u puke atu pē ʻa hoʻo folofola. ʻAisea 40:31, Ka ko haʻa matatali kia Sihova, te nau fakafoʻou honau ngū, te nau puna ki ʻolunga hangē ko e ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ke ongosia, te nau hāʻele ʻo ʻikai vaivai. Ko Manu Tapenisi Lauaki Sefesi, ko e fika 10 ia ʻi he fānau ʻa Viliami Fakatava, ʻAho ʻi Fonuamotu Lauaki. Ko e fika ʻuluaki ko Lātū Sitila Lauaki Palu, kuo ne pekia. Sione Fakasiʻeiki Lauaki, kuo ne pekia. ʻEma Lauaki Lātū, kuo ne pekia. Lisiate Lauaki, kuo ne pekia. Mele Tekau Fusipala ʻIpangai Fīnau, kuo ne pekia. Fanaafi Lauaki Vena, ʻoku tau kau fakataha mo ia he pongipongi ni. Sulieti Lauaki Lātū, ʻoku ne kau fakataha pē mo kitautolu he pongipongi ni. ʻAlaisia Lauaki Filihia, kuo ne pekia. Motuhi Lauaki, ʻoku tau kau fakataha mo ia. Manu Tapenisi Lauaki Sefesi, ko e pekia. Hulita Lauaki Valu, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Manu Tapenisi Lauaki Sefesi he ʻaho 16 ʻo ʻEpeleli, taʻu 1951. Ne ako pē ʻa Manu Tapenisi ʻi he ako teu ʻa e Siasi Katolika ʻi Angahaʻeua. Ne lavaʻi ʻe Manu ʻa e ʻuluaki sivi ki he Saint Mary's High School, ʻa ē naʻe fokotuʻu ʻi Makamaka, Maʻufanga ʻi he taʻu 1965. Ne kau ʻa Manu he ʻuluaki toko 30 ʻa e fānau fefine ne nau kamataʻi ʻa e ʻapiako foʻou ko eni ʻa e Siasi Katolika. Ne nau hiki atu leva ki ʻApifoʻou ʻi he taʻu 1968. Pea hoko ai ʻa hono fakatahaʻi ʻa e ongo ʻapiako ni ʻo ui ko ʻApifoʻou College. Ne maʻu hoa ʻa Manu Tapenisi kia Sēmisi Fakatokofolau Sefesi ʻo Kolovai ʻi hono ʻapi topuʻa ko Teleʻaʻuta ʻi he Funga Fonua. Naʻe fakakoloaʻaki kinaua ʻa e fānau ʻe toko 10. Fānau ʻe fefine ʻe toko hiva, mo e foha pē ʻe toko taha. Ko e ʻuluaki ko ʻIlaisane Halatata Fotui Griffiths, maʻu hoa ia kia John Griffiths. Mele ʻIkatonga Sefesi Tulikihakau, maʻu hoa kia Sēmisi Tulihakau, ko e finemotuʻa ia ʻoku ne lau atu ʻa e piokalafi. Solomone Māsima Sefesi, maʻu hoa ia kia ʻAne Fāinga. Mary Moeʻia ʻIpangai Sefesi Vuki, maʻu hoa kia Sione Vuki. Suliana ʻAfitu Molakepa Sefesi Lavemai, maʻu hoa kia ʻAtapani Lavemai. Tapaita ʻIlafehi Mālohinga Heletā Sefesi Lavulo, maʻu hoa kia Sione Lavulo. ʻElisapesi Mohutala Fungani Sefesi Lātū, maʻu hoa kia Panepasa Lātū. Mo Pepetua ʻAteline ʻIheʻofa Sefesi, maʻu hoa ia kia Mesake Kula. Sela Sotiria Sefesi, maʻu hoa ia kia Talimoni Moala. Soheila Magdalene Sefesi, maʻu hoa ia kia Sosaia Taukeiʻaho. Naʻa mau hiki ki Tongatapu ʻo mau nofo ʻi Tofoa he ngaahi taʻu lahi. Pea mei ai naʻa mau hiki fonua mai mei Tonga ki Senē, ʻAositelēlia. Ko e mālōlō eni ʻa Manu Tapenisi hono taʻu 73. Pea ko e fanga mokopuna ʻe toko 41 mo e makapuna ʻe toko nima. Ko e fefine moʻui fiefia, fofonga malimali, ʻapasia ʻOtua, moʻui faʻa lotu, pea tokanga maʻu pē ke ʻave kimautolu ki he lotu. Akoʻi ʻemau fānau ke lau ʻenau veesi lauloto. Ko e meʻa tēpū ʻoku ne akoʻi kimautolu ke mau feʻofoʻofani. Folau ā siʻemau faʻē ʻofeina, heʻikai pē ke ngalo ha taimi ki heʻemau fānau pehē ki hoʻo fanga mokopuna ʻa hoʻo fofonga malimali, mo hoʻo akonaki, hoʻo ʻofa, mo hoʻo tauhi fai kiate kimautolu, pea ʻoku mau houngaʻia. Tau toki fetaulaki pē he pongipongi toetuʻu. ʻOfa atu. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he konga ʻuluaki ʻo e talapiokālafi ʻo e kaunanga fakaʻefita ko eni, kae ʻoatu pē ha kiʻi konga siʻi mei he tafaʻaki ʻa e Siasi felāveʻi pea mo e kaunanga ni. Ko Manu Tapenesi, naʻe mahino pē ʻi he anga ʻene tupu hake mei he fakatalanoa pea mo ia, ko e tokotaha eni naʻe ui pē ʻe he ʻOtua ke manako ki he meʻa ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻi ai pē tapa ʻi hono loto ʻa e moʻui fakatāupoʻou. Pea fai mai ʻene fononga, ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua ia ha hala fononga kehe. Pea hangē ko e piokālafi ʻoku tau fanongo ki ai, naʻa ne maʻu hoa kia Fakatoka Sefesi ʻo Kolovai. Pea neongo naʻe maʻu hoa ki ai, ka naʻa na takitaha lotu pē. Lotu pē ʻa Fakatoko he Uēsiliana, kae lotu pē ʻa Manu ʻi he Katolika. He naʻe mālohi ʻaupito ʻene pipiki pea mo ʻene tui ki he ngaahi tokāteline naʻe ohi ʻaki ia ʻi he loto fale naʻe tupu hake ai. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e matangi fakalaumālie ʻo fakafou mai ʻi he kautaha lau Tohi Tapu. Pea tongia ai e loto ʻo e kaunanga ni, ʻo ne fakaava hono loto ki he ʻEiki. Pea hili ʻene pōtalanoa pea mo e faifekau ko ia kuo mamaʻo, Senituli Koloi, naʻa ne fakapapauʻi te ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hono ʻEiki Huhuʻi mo Fakamoʻui. Pea mei he ʻaho ko ia naʻa ne tuʻu ʻo muimui ʻi hono husepāniti, ʻi he mahino kiate ia ko e meʻa ia ʻoku fakatohitapu. Pea fai ʻene fononga he taʻau ʻo e kautaha lau Tohi Tapu, pea fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke hiki e fononga ʻa e kautaha ni ʻo nau fokotuʻu ʻa e faiʻanga lotu ko ia naʻe kamata ʻo ʻiloa ko e Feohiʻanga Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Pea liliu mai ki mui ni, ko e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku tau lave monū ai heʻenau tauhi ʻOtua mo ʻenau fakafeangai ʻi he fale ni ʻo fai ai ʻetau feohi. Naʻe hoko ʻa Manu ko e taha ia ʻo e kau fefine, ʻi heʻene kei Uēsiliana, naʻa ne hoko ko e fefine akonaki. Pea ne hoko mai ki he fononga he vaʻa hala ʻo e tōkaikolo, naʻa ne hoko ko e fefine ia, ko e taha ʻo e kato kakala, pe ko e kau fefine akonaki ia ʻo e Siasi. Pea fai mai ai e fononga ʻa Manu, ʻo aʻu mai ki he taʻau kuo fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa e hala fononga lolotonga naʻa ne fononga ai, ʻo aʻu ki heʻene hiki ko eni. Ne ʻikai toe veiveiua ʻa e fakapapauʻi ʻe he kaunanga ni mo hono husepāniti, ʻoku ui kinaua ʻe he ʻOtua ki he ʻalunga ʻo e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Pea mei he ʻaho ʻuluaki hono fokotuʻu ʻo e feohiʻanga ni, ʻo haʻu, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ki he ʻaho naʻe hiki ai ʻa e pekia ni, naʻa ne hoko ko e fefine fita ia ʻo e feohiʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Naʻe hā pea mei he tōʻonga moʻui ʻa e kaunanga ni ʻa ʻene fakaʻaliʻali ʻi he tapa kehekehe ʻa e ʻEiki mo pule ʻa Kalaisi ʻi heʻene moʻui. He naʻe mahuʻinga taha pē ki he kaunanga ke tulitulifua ki he ʻOtua pea fai hono finangalo. Hangē pē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ʻa e fakamoʻoni ʻa e Siasi ki he mahuʻingaʻia ʻa e faʻē fita ni ke tōkaki ʻa e koloa fakalangi ki he loto ʻo ʻene fānau. Pea fai pē ʻo aʻu ki he momeniti fakaʻosi. ʻOku ou tui ki he ngaahi momeniti fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa e kaunanga ni, naʻa ne kei kole hake pē. Ke ʻoua muʻa ʻe tuku ʻa e tauhi mo e tataki ʻene fānau ki he ʻEiki. Pea ko e moʻui ia ʻa e kaunanga ko eni. Naʻe ui pē ia. Pea ʻoku ou tui naʻe toka tuʻutuʻuni pē pea mei ʻitāniti teʻeki ke tanupou ʻa e ʻunivēsi. Ko e mataʻikoloa, ko e ipu kinokinoifie ʻa e ʻOtua ke fakahā ʻa hono lāngilangi ʻi heʻene moʻui he māmani ko eni. Fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki taki ʻo e Siasi, Manu Tapenisi Lauaki Sefesi, ʻa e fakamālō lahi mo e loto houngaʻia. ʻIkai lava ke tanu, pea ʻikai ke puli, pea ʻikai ke ngalo ʻa e tā sīpinga moʻui fakaʻotua naʻa ke fakahāhā ʻi he ʻao e fāmili, ʻi he siasi, ʻi he kakai kotoa pē. Manu, ʻoku ʻofa atu kiate koe ʻa e mēmipa kotoa pē ʻo e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi. Folau ā, tau toki feʻiloaki ki he ʻapi kuo talaʻofa ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki ʻitāniti. Tuʻa ʻofa atu. Hono ua e folofola hina naʻa ku toe hiva ai, 501, 501 himi. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ki fononga ni. Mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi ʻo e moʻui ni, ʻo hanga ki langi ni. Ko e toafa tangi ē, masiva ʻi he fiemālie, pea fonu ilifia. Mou fakasio atu muʻa he ʻoku kite ʻa e moʻunga ʻo e mālōlō ia. Moʻoni ʻoku faingataʻa, ka hakehake ki ai e hala, hangatāmaki fau. Ka mou tokoni ʻaki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, homou Kapakau. Mamahi mo e hau, ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia. Te tau ʻi hono tafaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. kolosi pē ke aʻu ʻenau kalauni kuo pau ʻo ʻi au ʻa e fiefia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki ki he houʻeiki, ʻokumeʻa. Tapu atu ʻa e toka mo ha tauhi fonua. Maea, tapu. Tapu ki he fanga ʻokumeʻa. ʻOku tapu ki he kakai ko e kau taki ʻo e ngaahi fonua, kae mo ha tau ʻeiki. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā ʻa e fāmili. Fakatapu atu ki he Tonga kotoa pē, ngaahi kaungāmeʻa, kaungālotu, fāmili, kāinga ʻofa mai. Fakatapu, pea mo e fakatapu ki he faʻē fika ko eni, kia Mani Takemisi Lauaki Sefesi. Kaeʻumaʻā e fānau, pea mo e fanga makapuna. Tangata ʻe teau ʻo faituʻa, ʻa tamuʻa ke toe fai pē ʻa e poupou maʻatautolu, pea mei he folofola, fai ʻaki ka tau fakamāvae, pea mo e tokotaha ni. Kāinga, ʻikai ke u toe fie talanoa au ia kia Mani. He ʻoku ou tui pē, ʻe ʻita lahi ʻaupito ʻa Mani ia, ka u ka haʻu ʻo tuʻu he tuʻunga, pea u haʻu au ia ʻo talanoa ia kae tuku ʻa Kalaisi. ʻA e meʻa ʻoku mahuʻinga, naʻe mahuʻinga taha ʻi heʻene moʻui, ko ia ai, ke puke e faingamālie, ke fai pē ha poupou, pea mei he folofola ko eni. ʻI he ua ko ia e lēsoni naʻe lau, ʻia Sione vahe 5, pea ko e veesi 24, ko e ʻa e lea ko eni, folofola ʻa Sīsū, ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea, pea tui kiate ia naʻa ne fekau mai au. Tui kiate ia naʻa ne fekau mai au. ʻOku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka ʻoku ʻikai ke ne aʻu ki he fakamaau, ka ʻoku ne hiki mei he mate ki he moʻui. ʻIkai ke aʻu ki he fakamaau, kae hiki mei he mate ki he moʻui. Kāinga, ko hotau hala fononga ē, ko e hikihiki tēniti. Ko e hikihiki tēniti. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai, hiki mai pea mei ʻEua ki Tofoa, hiki pea mei Tofoa ki Senē, ʻAositelēlia. Pea ko e pongipongi fakaʻosi eni, ko e hikihiki tēniti ʻa e tokotaha ni. Pea ko e hiki fakaʻosi, tala mai he folofola, ko e hiki mei he mate ki he moʻui, ʻikai aʻusia ʻa e fakamaau. Ko e kiʻi kupuʻi lea ʻi he lēsoni ko ia naʻe lau, ne tala mai, ʻoua ʻe ofo. ʻOua ʻe ofo. He koeʻuhi, Hanga ʻe he ongo lēsoni ʻe ua ko eni kāinga ʻo fakamatalaʻi ʻa 1 Kolinitō vahe 15, pea ko e veesi 50 ki he veesi 58. ʻOku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻetau taʻemalava. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻe he meʻa mate ke ne hokosi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa taʻemalava ia ki he toto mo e kakano ke ne hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke lava he meʻa ʻauha ia ke ne hokosi ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻIkai ke lava he meʻa mate ia ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻefaʻamate. ʻIkai, meʻa taʻemalava ia. Fakafetaʻi moʻoni ki he ʻOtua ko e folofola, koeʻuhi ke lea moʻoni mai kiate kitautolu kāinga. Fakahāhā ʻe he folofola ʻeta taʻemalava, ko koe pea mo au, kāinga. Pea hangē pē ko e kiʻi folofola ko eni, fai ʻe Sīsū, ko e fanongo, pea tui kiate ia naʻa ne fekau mai au, maʻu ʻa e moʻui taʻengata, hiki mei he mate ki he moʻui, kae aʻusia e fakamaau. ʻOku ʻikai ke hoko atu e fononga ia ʻo pou he fakamaau kāinga. ʻI he ngaahi veesi ko ia ki lalo, ʻoku ʻi ai e toetuʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai. Meʻa ni ko ē ke ʻoua te ke ofo ai. Tala mai, ʻe toetuʻu ē, pea ko e toetuʻu ko ia ʻoku pehē ni ia. Toetuʻu ʻa e kakai lelei, kakai ko ē naʻe ngāue lelei ki he moʻui, kae toetuʻu ʻa kinautolu ia naʻe ngāue kovi ki he fakamaau. Ko e ʻaho ko ē hoko mai e ʻEiki, matangaki e ngaahi fonualoto, toetuʻu pea mou fanongo lelei ko e folofola ē. Toetuʻu ko ia, ko hona ʻaho ʻe fai fakafaikehekeheʻi. Ko e taha, toetuʻu pē ia ki he moʻui. Pea ko e taha leva, toetuʻu ia ki he fakamaau. ʻI he Fuakava Motuʻa kapau te mou meaʻi, hanga he fakamaau, foʻi lea ko ia, ko e fakamaau, ngāue lahi ʻaki e kau palōfita, ʻo fakafofongaʻi ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Ko e toetuʻu ko ē ki he fakamaau, ko e toetuʻu ke ke fehangahangai pea mo e houhau ʻo e ʻOtua. Kehe ia, pea mo e, ko e hā koā meʻa kuo hoko. Toetuʻu ai ʻa e kau meʻa ia ko ē ki he moʻui, kae toetuʻu e kau meʻa ia ko ē ke maʻu taufua e houhau ʻo e ʻOtua. ʻIo. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ko ha lau ia ha taha, ʻoku ʻikai ko ha tui fakasiasi ia, ka heʻikai pē ko au, ka ʻoku ou fiefia maʻu pē au ke u malangaʻi ʻa e folofola. Ko e lau eni ia ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e fehuʻi, anga fēfē hoʻomou toetuʻu ʻa moutolu ki hē, ka mau toetuʻu kimautolu ki hē, anga fēfē? Ko e ʻuhinga ia ʻa e lea ko ē fai ʻe Sīsū he veesi 24, tala mai ʻe Sīsū. Ko nautolu ko ē ʻoku toetuʻu ko ē ki he moʻui, ʻa nautolu ko ē naʻe fanongo ki he folofola ē, naʻe fanongo ki he finangalo ʻo e ʻOtua, naʻe fanongo kia Sīsū. Pea hā, pea tui. Kāinga, ko e ngāue lelei ē ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Ko e ngāue lelei ko e tui. He ko e tokotaha pē naʻa ne fai ʻe ia ngāue lelei ko Kalaisi tokotaha pē. Ko māmani ia, taha kotoa pē efu, efu kotoa pē ko e angahala, pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai, mānava, ko e sio, ko e lea, ko e ngāue, ko e fuʻu koto angahala pē. Pea lolotonga e talanoa ʻa e ʻaposetolo ki he taʻemalava, pea ne tala mai ia, ka te u fakahā atu ha misiteli. Pea ko e misiteli ko ia, tā koā ʻe lava pē ʻe he meʻa mate ke ne ʻai ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe lava pē ʻe he meʻa ʻauha ke ne ʻai ʻa e taʻefaʻaʻauha, ʻosi ʻene tala mai ʻa e taʻemalava ke hokosi noa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko eni ʻoku ne tala mai ia, ko e kiʻi misiteli eni. Te u tala atu. ʻOku lava pē. Pea ka faifai ange kuo ʻai ʻe he meʻa ʻauha e taʻefaʻaʻauha mo e meʻa mate e taʻefaʻamate. Hangē ko ha kiʻi fakaʻaluma ē. Ka toe meʻa mai ko tō. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huna. Hangē ha kiʻi fakaʻaluma. ʻE mate pē, ʻe ui la pē. ʻIo, ko e mate kotoa pē, ko ʻene faʻo pē ki hē, ko ʻene ʻosi ia. Ko fē hoʻo huhu? Ko fē e kona ʻo e mate, ko fē ia? Pea aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi mai ko ē veesi e lēsoni naʻe lau. Fakatokangaʻi ange. Kaila mai leva e ʻaposetolo ia, fakafetaʻi ki he ʻOtua. He kuo ne fai ʻe ia, fai ʻe ia ʻia Kalaisi, ne tuku ke tau ikuna. Ko ʻene tuku ke tau ikuna ʻia Kalaisi. Kāinga, ko e uho ē ʻo e moʻui, ko e anga ē ʻetau fononga. Kiate au, ʻikai ha meʻaʻofa lelei taha ʻa e mātuʻa ki he fānau, ka ko e ʻai ke nau ʻinasi ʻi he meʻa ʻauha he taʻe faʻa ʻauha. Pea ʻinasi he meʻa mate he taʻe faʻa mate. ʻO anga fēfē? Ko Kalaisi. Taki ʻa e fānau, ʻa e fāmili, ʻave kia Kalaisi. He talamai ʻe Sīsū ia, ke mou ikuna, he kuo ʻosi ikuna ʻe au ʻa māmani. Fanongo ange, tokotaha pē naʻa ne ikuna māmani, ko Kalaisi. Fakafetaʻi moʻoni ki he ʻEiki, ʻene ʻomi ʻa e nounou taha, fakamāʻopoʻopo, kāinga. Ko e lōloa moʻoni hala, talamai ko ē, mo ē, mo ē, pea fai ē, tuku ē, fai ē, tuku ē. Kae tā ko ē talamai ʻe Sīsū, ko ia ko ē ʻoku fanongo ki heʻeku ngaahi tala pea tui, pea tui kiate ia naʻa ne fekau mai au, maʻu moʻui taʻengata, ʻikai ngata ai, hiki mei he mate ki he moʻui. ʻIkai ke toe tuʻu hake ia he ʻaho ko ia ʻo fou he fakamaau. He ko e fakamaau pē ke fai tautea. Ka kaha houhau e ʻOtua. ʻOi, tā koā ko e toki monūʻia ē ʻa e tui kia Kalaisi. He ʻoku hā, toe tuʻu hake ia, ʻalu, ʻikai ke fou he fakamaau. Kae hangatonu, hiki pē ia mei he mate ki he moʻui. Ko e hikihiki tēniti ē kuo fai. Kāinga, tau tupu kotoa pē hotau kiʻi fonua masiva, Tonga. Kimautolu lele mei motu, taʻeʻiloa, hala he fika mo e laukonga. Faifai holo e paea, tau aʻu mai ki heni. Ka mou meaʻi koā, kāinga? ʻIkai, ʻoku ʻikai ko Senē lahi, ʻoku ʻikai ko ʻAositelēlia fakamolemole ʻalā, ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ia ʻe ngoto fuʻu ia. ʻE puli ia. ʻI ai ʻa e potu ia, ko ʻene ʻi ai, ʻi ai ai pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. Pea ko e mou fanongo ʻi he Saame ko ē naʻa tau toki fasi. Talamai ia, ko e ʻalunga e kakai tui, nau ʻi he ʻalofi ʻo e hau, ʻo e Lami, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e hiki mahuʻinga, ko e hiki tēniti mahuʻinga taha, ko e hiki mei he ʻauha, hiki mei he mate ki he taʻe faʻa mate, hiki mei he ʻauha ki he taʻe faʻa ʻauha. ʻO hā? Hangatonu ki he ʻalofi ʻo e Lami, ʻo kaungā hau mo ia. Seuke, he toki hikihiki tēniti fungani. Toki hikihiki tēniti fungani. Fānau, ko e moʻoni pē, ne siʻi fai mai ʻa e fakapaea ʻa e ongo mātuʻa ni ʻo aʻu mai ki Senē lahi. Mou fanongo mai ē, ʻoku ʻikai ko Senē ia. ʻI ai e ʻaho ʻe taha naʻa na fai mai ki talotu ko eni, fakamolemole pē Manu kau puaki. Kiʻi lea ko eni, kuo tatali pē au ki he taimi ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai haku toe manako ʻoku ʻi māmani. Ko e tangataʻeiki eni. fanongo mai ʻa e ʻOtua ki heʻene talaloto, talamai ʻe ia ia, ʻoku ou tali atu pē au ki hoʻo taimi ʻOtua, he ʻoku ʻikai haku toe manako ʻoku ia ʻi māmani, ʻi Senē Lahi. Fānau. ʻIkai toe ha manako ia heni. He ʻoku hā, naʻe ʻikai ko e hiki mai ke haʻu ʻo ngata heni. Hiki, hiki tēniti. Fai ki hēvani. Pea ko e ikuna ē. Ko e ikuna ē. Ko e hiki ki hēvani. Talamai ʻe Paula, ʻosi fai ia ʻe Kalaisi. ʻOsi fai ia ʻe Kalaisi ʻa e ikuna ko ia maʻau pea mo au. ʻIo, mo kinautolu kuo nau muʻomuʻa atu. ʻE Manu Tapenisi, Sēfesi ē. Hiki, hiki tēniti. Fai pē, kae ʻoua kuo aʻu ki hēvani. Kāinga, fānau, kau mokopuna, kaungā fefine fita ʻo e kaunanga ni. Kāinga feohi mo e foʻi ʻa Kalaisi, siʻi ngaahi maheni, kaungāmeʻa, tulou atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e fahu. Ko e fakamāvae kuo tau fai he ʻaho ni, ko e hoko atu ʻa e hikihiki tēniti. ʻIkai aʻusia e fakamaau, ʻikai. Hiki mei he mate ki he moʻui. Taimi ia ki ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi. Fakamolemole, mahuʻinga pē ʻetau tui. Kau toe fakaʻosi atu pē muʻa ki he meʻa ko eni, kāinga, mahuʻinga ʻetau tui. Talamai ʻe Sīsū, fanongo koe ki he ngaahi tala, ngaahi lea, pea tui ki he ʻOtua. ʻIate ia naʻa ne fekau mai au. Ko e fakaafe ʻa e hikihiki tēniti ʻa e faʻē fita ni. Ko e fakaafe ʻo e hikihiki tēniti ʻa e faʻē fita ni. Ko e tui. Ko e tui. Koeʻuhi, ko e ikuna ē kuo fai ia ʻe he ʻOtua maʻanautolu kuo nau muʻomuʻa atu. Pea maʻatautolu te tau hoko atu ʻia Kalaisi Sīsū. Mohe ā Manu. Mohe ā. ʻO tali. ʻO tali ki ho ʻEiki, ki heʻene hoko mai ʻo fafangu hoʻo mohe. ʻOfa atu. Ke fakaʻosi e fakamāʻopoʻopo ke tau feohi. 540 e himi, 540. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻa ē kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. hili eni, te tau kelesi pē ka tau toki fakaʻosi ki malaʻe. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi māʻoniʻoni ʻa e Laumālie, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻi he houa ni pea ʻo nāhili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻe Tamai, ʻAlo, Laumālie, ka mau kumi. mai mei he fonua mo mau mole ʻenau meʻa. Kapau te ke fakatokangaʻi ʻoku fakamolemole. Ka ke fakafoki mai heni ki ha taha pē kau ʻi motu ʻa. Mālō. Thank you. Once Mum goes in, will we be able to fit that flower on the side or no? There's no space. Oh, yeah. So we'll just keep it simple. We'll put all the flowers in the trunk or something. Yeah. Maybe we could just have this like one. That's it. There's a lot of flowers for you guys. Well, afterwards, we have to go. Yeah, we take the flowers out. Oh, no, no. It's probably the stuff, I think. He can walk. He can't remove himself. The boys that's carrying her, man. Yeah, I'll get him now. I'll get him now. Anna, okay. When she Okay, you guys go. Okay. There's eight of them, yeah? Is there anything in Hawaii? Because I don't want to choose from this. Who to choose from this? What about the doorway? Do you think that's okay? Should we remove the chair? This one. Huh? You're gonna grab that. You're gonna grab this. It's fine. Two gents here. Oh, wow. Three will grab the side handles. Stand by, follow instructions. Come through, gents. Oh, no, no. Oh, yeah. These are not going. Oh, yeah. Good. Everything else is, oh, yeah. No, no, no. We're not taking it.